Kje ste folk kvaj zdaj? Evo ga, tokrat vam prinašam oziroma dostavljam en video, malo drugačen video, ki je nastal čisto po nesreči. Dejansko sem začel igrati novo igro Assetto Corsa. Ta igra je simulator vožnje, ni tako kakor Forza pa Need for Speed. Dejansko moraš znati voziti in je tenka meja med vožnjo in crashom. In smo se odločili, da z Urošem pa Rokom se zapeljamo en krog okoli in iz tega je nastalo tole. Yo, prijatu, tole je moj šov. Hitr se naštimi, da ti polno žal. Yo, prijatu, tle igrce igram. Prid sem hitr, da ne bom igral jih sam. You win! Perfect! Hej, preden si gledaš moj novi video, rad bi ti sam povedal, da je to moja nova osebna stran dinoti.si. Na njej zveš marsikaj o meni, kaj se je dogajalo v mojemu lifeu, imaš povezave do mojih socialnih omrežij, pa še lahko si kupaš majico ali pa hudi, če si faca. To bi mi ful pomenil, pa še dal bi mi motivacijo za naprej. Hvala ti pa, uživi v videu. Jaz sem tudi Dino ima Ferrarija, Ja nisi kao Japonci pa to. Pa če si mi ga vzel, kva? Ok, kva zdaj? Jaz sem kaj še imaš pogled zdaj? Ena stara jajca, pizdarja. Čakaj, no, jaz se furam po tem parkirišču zdaj. Evo, lej, Dino, neki vzad prahaja, neki prahaja. A? Zdaj la bomo A to ste vi? En drek, ja, evo, gremo. Kje ste ljudi moji? Pizda, zadnji del mi je zanesel. Kva se vi gurate? Eno, Kaj vi skačete? Kaj to? Fukal. Kaj ste guraš? Pazi, odi mi avto. Ej, ne vame hodat. Dino makam se v pičku materno, no. Počak, da gremo do igre, izpočakta, no. Zdaj, da vas... Stav se. Pa kam ti, Dino, to Ok, evo, ustavil sem se. Ja, na desni sem. Pa ti pet v sredino. Oh my god. Ti antibot, no, kad se te skozi sam Ja, tebe slišal, no. ležen je ful. Kam zdaj? Zdaj bomo zadregali. ja, ne, gremo mečka naprej, da ta sonce zgine, pa bomo lažji dregali, ker zdaj smo sam razbil. Čak, kdo je sploh, kdo? Ja, jaz tam nisem GTR, bele barve, A, ti si prvi, ok. ja. Cool. Kje, zdaj Rokija čakamo. Kje si, Roki? Kaj se je bilo to? Ajde, Dino, molim te. Kaj je bilo zdaj to? Moj čist beden Ok. je. Dej bo izgovor je Ajde, imel, koliko imam dej. beden avto in... Ja, ajde, kje sta zdaj? 3, 4, zdaj. Ne, zanesel me je, pizda! Fucking italijanska jajca! Kava. Stari moj, to ne moraš gasati, da to zanese takoj. Ja, ne moreš kar tako, z občutkom moraš pokazati, zato je pa Roki pospelil, ki ima vsa pomagala. Ja, sve za to. Kaj zdaj? Ajde, gremo, da vidimo, kdo, ajde, krog, en krog sej. Ajde, spustim vajo naprej, da vidim to. Probi ta poceni furat. Roki, nekaj te zanašal, zadnjega. Pleše Roki sambo. Roki pleše sambo, zadnjega. V gledalu ga gledam. Počakaj, ne počakaj, da Uroš. Počakaj, Uroš, no jaz ga gledam, Ne dajte. čakam, vse skozi čakam. To je bilo tako fun zdajle. Je kar plesal, bomo. Jebote jajca. Ajde, ajde. Evo zdaj. Ej, Rok, ne mi se za... Ne gre naprej, ne Ajde, gre Petro, naprej. ajde Petrok prvi. Sam jaz tega Ferrarija. Prvič sem na tej progi. Kaj ga Roka ograji. Ajde, Roki, ti si bil na tej stezi. Ajde, Rok, ti si vozil to v resničnem življenju. Ja. Kaj je zdaj to? Ja, sam sem imel... sem imel vsaj dober avto. Opa. Jaz se bom kar navadil tako iz pogled iz kamere, a veš. Nisem pogled iz kamere, pogled iz avta. Kaj se tvoj GTR je to, ka moj Ferrari, pizda, kva hočeš? To je old school. Tu imaš tam po moje turbino tako, imaš tavžat konj. Uroš, kva bremzaš, kurbarija, guraš se to. E, tole je pa fant kole, Rok. Dino ima najlepši avto. Ja, se najlepši fant. Ej, Rok, fan, a? Fan, Rok, tole, a? To sem jaz s vama govoril, da moramo... O, fuck, tale italijanski brembo ne prime. Aj! Vsi smo se nabili, ka prasice! O, fuck, stari. A ni to offroad. Veš, kvaj, ti imaš toliko dobre bremze, mislim, da smo mogli ustaviti, smo se ti vrat zabili. Ne, fuck! Podivjan, konj, ne! Jo, jaz gledam nazaj. Sam naprej, glej.
kje je Dino, no? Pa daj, kaj s tem avtom stari? evo, čakamo. Čakaj. No, pa noče mi rikvrzat, kaj s tem avtom? Kaj imam jaz tok? Jaz sem se malo zgubil. Jaz sve gume. Ja, jaz imam tu, pa se ne če dirka. V gred, če smo skozi na trav, pizda. Pri teh civilnih je malo težji v gred gume, kot pri dirkalnikih. Až to nima... Čakajte vi mene jebo vas. Ja, no, saj te čakava. A ja se vidim gor pikce, ok, cool. To je prvič, če vozim tale noč šlefe, ok. Ja. Sem mal. Oj! Vse v redu, Dino. Skor sem se zakantil. Ej, tole je bolj fun, kot fucking Fortnite, Battle Royale, karkoli. Pa daj Uroš, ne mi se uric zaletavati. Tako se zmenimo, Rok, sam mal. Furi, kada je resno, nič tako, probi čim bolj uspeljati prav. A veš, jaz ne znam, stari, Ja se jaz tudi ne znam. Pa Rok, daj malo bolj stran mikrofon, kad to hrišči, da glava peče. Kje si, Roki? Koči, Roki, v krivino boš šel direkt v grajo. Pa jaz tudi tam ga. Pizda materna, no. Uroš, ne mi se v guzo zaletavati. A kočiš ti kaj, Uroš? A ne vidiš ti imaš to lampe? A ne vidiš ti imaš? Ja, vidim. Tole je fucking fun. Opa! Oj! Sorry, Rok. Pa kaj, če sem gledal levo, pa nisem... Ajde. Prav, jaz bom šel dol Katji, pa viš, da je to fun. Kakva Katja, človeč? Ni več, Roki, del ga. ljubimci, Bobine. Stari moj, tale Ferrari divji, čist, skos mi zanj del zanaša. Jaz ka bremza bi kar odtrgal volan. O, to se pa spomnim iz YouTubea, ne rock gasa, ne full gasa, dat no, mal manj. Ima to konja. Shit. Glej ga, Roka zdaj bo graje, 100% žal. Opa, še vedno je na cesti. To Roki. To, Roki, drž se! Po moje zdaj le poskušal 2 kile, samo v tej tekmi. Shit, če dam preveč gasa, me kar zanese. Bye, Roki, bye! Kurva. Opa! Glej ga. Ne bi se Roku rad zaletet, eno ga Rok je že v graji. Dega drift, bom. Ajde, tole je fun, ful dobro, ajde gas. Ajde. Zdaj pa sam šopita. Pizda, ko gre počasnej. Jaz sem full gas, stari. Klej sam drž. Klej Glej, malo spustiš. Jop! O, fuck, ostal sem na cesti. Evo, za tabo sem Uroš. Rok bo trgal v svoj sedež. Ne! Fuck! Opa! Koči! Skoro sem se ti uredil. Ne! Fuck! Zgubil sem kontrolo na koncu. Shit! Dobar ti je šlo. Pizdo, to je bilo zdaj na full pri meni. Ajde, gas. Kaj? Madina se je zaletel. Nisem se zvidel. Niste Dino nič za leto, gledal sem. V gledalo jaz gledam, veš? Lej, bom jaz malo vodil. Ja, dej vod. Evo, zdaj le druga prestava. Ok. Bom govoril, da bomo lažji. Pa sam držiš v drugi. Jaz sem prvič zdaj tukaj. Prvič, to prvič. okej, pa pospešuješ. Pa ustavimo spet do druge prestave. Ok. Kaj mi on kar piska, pipi? Ker piskam. A to je ono, zakaj je to tukaj to kar sfukan? Ne moreš preveč. Glej, Roka, kaj se gura, glej, kidavca! Jaj, model! Pa kva se gura, vse si razfuku! Model, pa če vozimo zdaj, kara... Oh my god! Ajde ga. Prav vmes se je guru, stari. Prav sem hotel biti. Se nisem rekel, da bomo, ampak Ajde, pej ti pred mano, ajde. Ajde, Uroš, gas. Idemo. Zdaj kle gor, v tretji prestavi
tretjo. Aha. A že da mi sploh ne pusti, da tudi nižjo, sam zapiska, pip. Ja, ne, saj ti avtomobili ti ne pustijo, da to nižjo. Kle kar pustiš še tretja prestava, gledaš v drugo, Kaj pa rok ne potrebujemo. ja, pa kle pospešuješ. Kakšna pijana spet krava. ti prestaviš. Fuck! Pa moraš, ne Kle smeš skozi, držiš- ne smeš kle skozi do držiš konca. gas. Zdaj ima spet, spustiš gas, sam spustiš A ja, ga, sem pa držal spustiš drugo. v tretji prestavi, ne rabiš toliko menati. Tretja prestava. Ti so se tretja nadrkal, prav prestava. prestave sem nadrkal. Glej rok. Ja, veš, kako je fora. Rok je več ugraje, kot kar na cesti. Stari. Ampak se dobro odbija nazaj, parhaja nazaj, majki, glej, Roka, tako ti svojega, a ti, Se to kraži. a ti to tako svojega ema furaš, ali kva? No? Prav ni Okej. fun igrati igrice, veš da je fun. Ajde. Tretja prestava, držiš, zdaj pospešuješ. Ja, gaz. Ojoj, aj! Fuck, zdaj sem pa jaz s tebom. Menaš v drugo. Ko je snima? Jaz sem zdaj pinball igral. Znači moj GTR, mislim moj Ferrari pa tvoj GTR sta blizu. Moj je turbo že, ne? Moj je V6. A to, kad ti voziš zdaj? Ja. Ja, itak, sej ni Jaz sem GTR. majsterijski, sam je nismo. Kaj zdaj uraš? okej. Padel si dol. Ja, tu se mi blešči, da ne vidim. Tako pa jaz vidim. Okej. Ja, lej, lahko ti pokažem, čist nič ne vidim. Ja, to imaš beden ta monitor, veš. Monitor je slab. Ne, to, ja, jaz sem tudi se mi blešči. Kaj zdaj? Jaz vam Ja, čakam, furi ti, pizda. furi ti, pa Furi, se, ti kar se furi, ujela. ti kar Jaz te furi. lahko takoj ujamava. Ja. No, daj da vidim, ajde. Ajde. Dino, klele, zdaj le tretja prestava. Ne, Tretji. Ok, ne gvar. Hočemo tisto. Zdaj le pa samo ravnina še. Evo, gas do konca. Idemo. Pizda roke na boga, stari. A vidim ga daleč, ga vidim. Sam se res blešči kasina. Vidim te čist dal. Zdaj bomo mogli not zapelat. Zakva? Ja, kaj je turistik, nimaš te ravnine. Čakaj, jaz vidim roka. A zdaj bremzamo? Ja, zdaj bomo šli čas noter, ja. Pa nekaj zaletel se. Uroš, oh my god. Jaz sem edini, ne, jaz se nisem zaletel. To je brutalen, stari. Glej, folk se gura. Supra, stari. Ta Supra je navita na 650 coinov. Bojim se, da gaz do konca je mnogo zanesel. Jaz imam sam problem, ker pol ne vidim. Ja, sej meni se vse blešči tudi. Ja, ok, zdaj le spet vidim. Ja, jaz tudi zdaj vidim. Ok, zdaj roki bremza. Stari, jaz kar vlečem volan, ga bom spet odtrgal, tako kot v offroad. A zgledal moj video YouTube offroad? Ja. Ker sem kar odtrgal volan, stari. To se moraš prav nadrkati, jaz nimam pojma, kje je kakšen vink. Ja, valjda, pač to itak. Aj, roki smetaš, bjež. Pizda materna, kvaj zdaj to? Shit! Ej, zakaj imam hladne gume? To mi gre na živce. Ja, ker se skozi ustavljamo, rok. Ja. Mogo bi konstantno voziti, pa da bi se ti gume ogrele, mi pa se na vsake 3 minute ustavimo. Se ne rabiš Tega moraš- dret rok drugače. Se ti slišimo? Shit! Fucking jebem! Patino dela od zadaj. Ne vem, Roki stari. preto furaš, sam furi. Glej, on za mano Supra. Oh, fuck. Ja, pa kva je model? Model kar... A sem ga odrinil? Se ne vem. O, zdaj bo ljud, ka svina. Ne. O, pa stari, to več ne bremza. Evo, jaz sem gotov, jaz sem zgubil čist feeling. Ja, kar po travi malo vozil. Kam briga. Zdaj malo čakam. Kaj ste se šutili, miševi? Ja, mi vozimo. Pizda. Rok je dober, ni kaj, on je ujel ritem. Vidim, ja, ritem. Evo ga, a to si ti? Evo, ne, to sem jaz. Roki, čujem te. Voham ti izpuh. Oleže! A zdaj me pa skrbi, ka oleže. Drugače se ful pozna, če imaš manj benzina v avtu, sploh pri A dirkalnikih. res? Ja, ful. Ne! Fuck! Sam ena mehna napakica, stari. Pa zakaj bi ga zdaj obrne takoj, pička mu, materina? Ker zdal gas takoj do konca, pa še Nisem zadnjo gumo dal zmel gas do konca, na- tem je Na problem. travi smo v gumo.
Vidim ena dimna zavesa, pa s roki delu. Kurba, ni fun, ker ne vidimo, koliko se premetava, pizda. Aha, vidim vas, evo ga rok, evo ga rok, evo ga rok. Evo ga rok! Ti mene, to sem jaz. Ja. Rok je še naprej. 7, evo 250. 234 sem šel. 270, 272. Aj, zdaj ven gremo. Zdaj gremo Oš. šle ven zapelat. A gremo kakšen drug avto? A ti imaš GTR-a? Ja. Lih kontra, kad sem ga ujel. GTR-a je vzel pes! Glej, da vidimo. Čak, daj. Stojita. Čak. Kaj si ga putil? Enega sem na pol. Dajte, te bojo poštartati. Ja, daj, gremo za njimi. Tu je en. Aj, gaz ga. Ko se te gurajo tukaj? Ajde, jaz grem naprej, jaz jih nam čakal. Ajde, Jaz grem bembe. naprej. Ajde. Stari, jaz sem hitrejši kot ti, leto, Uroš. Ja, valjda. Leto. Idem. Idemo! Jo, ne, zdaj sem spustil gas, ko se... Ajde, Uroš. Kva mi je volan ruka, stari. Sam kaj fora, kaj jaz ne vem, kje bremzat, pa sedim za letu. Aha. Oh, shit. Ej, doj meni urad skor, rok. Ej! Stari, jaz nisem po ABS-a, meni tako zablokira. A res? Ja, Ali je to old school? čist. Ajde, Roki. Pa pizda, rok je za tabo ven. Zdaj vaj bom jaz tem mojim jajcem čakal. Ja, jajca pizda. Jaz sem mislil, da ste vi old school zdaj. Ja ne, v primarjavi to, kam imata vidva. Pa stari meni blokirač, kaj pa za da nimam sploh ABS-a. Jaz s tim pritisnem on takoj. Zdaj imam šipo spred, nič ne vem. Ajde, Roki, da te vidim. Prljava mi šipa, no. Moj s 300 konji, tvoj s 600. A koliko ima moj? Ti hočeš med blizu, ene 330, sam je lahak avto. Ja, sej vidim, pizd. O, shit. Ne smem zabremzat ful, ker mi ga zablokira. Evo ga, rok je že vzon. Jaz imam pri tem BMW-ju full hud volan. Glej ga roka, pijanca! Glej ga roka! Pizda, unga sem se navadil, mogo ne bi smel spustiti unga. Ajde. Ajde, pej Dino naprej. Ajde. Stari, jaz ne smem več zabit bremzo. A veš? Kaj mi takoj mi... Okay. Ja. Ja, ti moraš malo bremze ugret. A še to? Zdaj smo gaz do konca. Jaz tudi. Aaaa! Kaj greš, kurba? Vinu! Bremzi malo, idem tukaj zletu. Jaz sem Aja. Aha, kasneje moram bremzat. Zdaj bom Roki, ali je to? Ja, vidim. Ko ga bom z dvojko BMW-jem prehitil, to ne A moreš to je dvojka, jaz sem mislil, da imam 4. Pa kaj je, jaz imam dvojko. Pizda sem... fuck, stari moje kena. Lej teča krsta. Majke mi ruka ga kasvina. Ampak ima pa 7 predstav, fantje. Do, moj. Ne, jaz. Ajo. Kje ti jih imaš 5? Ali pa Aaaa! 6 imaš? Fuck! Ne, no, stari. Pičku, mater, A ti si tudi letovan? nesposoben, no. To, kad mi igramo GTA, pa gaz do konca, pa misliš, da vinka, ali pa Need for Speed Hit, stari. Nikle tega. Ja, vidim. Poravno mu toliko stegne, da ga ne moram prehiteti. Zdaj Aha. čez uvinke, evo zdajle. Moram se malo bolj fokus. Kaj je bilo to, stari? Mal sem bremzal do, on je kar zletu ven s ceste. In model me še nabije, stari, direkt. In me na hrbet sprav. Ej, v pit stopu sem zato, ker me na hrbet vrgel. Model me je zbol in me na hrbet. Ko želvo me je vrgal na hrbet. Oh, fuck, ja. Vsi smo se zakantali, ajde. Fuck, je nestabilen. Ajde, takole. Bremze mi kar ciljo. Gledam tega, kaj imamo tako. Glej, kaj delam gužvo temu sam. Ajde, pejte pizdama materije. Shit. Ja, hvala, ka me je porinil mamo moj. Spalim, stari. Kje sta vidva? A ti si BMW-ju? Aja. Ja, jaz imam tega. Dvojko. Roki pa prahaja. Evo, jaz sem, evo, za vama sem. Ajde, daj gas. Ne upa se spah dat gasa. Tam ogen. Ja, moj ogen čupa. Ja, hvala, Rok. Ja, hvala ti, pizda ena, ker ni mogo mi mene fucking obrnut.
počakaj, se ne Daj počak ta pizda, no, kurac. Njega drift mobil gre. No, daj. Kurba, jaz tako sem lepo pelil. Pa to je noro, kva si ti? Dino, kva je zdaj? Pizda, če tole... Evo ti. Da še ti malo gra, evo. Shit! Vsi, jaz si... Lej, roka! Jaz tudi! Oj! Ja, rok, jo... Ti na štimu, no. Še jaz ga malo porinem, kurba. Čakaj nas, Uroš. Se čakam, se roka spuščam naprej. Če ne fore. Po moje Uroš je toliko bedno z nami furat. Ne, meni je dober. Zakaj se smeješ, kjer smo mi budale? Kamikaze žive. Ne, pa tako ful mi je cool pač, tako ka bi šli res pizda. Tako se malo pogovarjaš. To prvič, a ne, v bistvu se pogovarjaš. ful mi je. Kaj je roka? A jaz moram za tabo jed pizda, ka tebe gledam. Kurba. Fucking shit, stari. Ja, hvala, stari. Hvala, pizda. Pa si kaj me potravi Pa kurac, ja pa fuck, stari, daj malo uporabljati tega. Kurba, moram bremzo malo naštelati. Ajde, gremo vam pa Čakaj. zamenjamo avtomobile, no. Ajde. Toyota AE86 tuned imam. Pa ti ne veš, kaj je to Toyota, to ti je največja drifterska legenda, reč. Rok, dej si, da viješ volan. Ne. Ja, pa tako ka v avto furaš, se v Ja. avto ne sediš na haubi gor. Kjer avto imaš, Rok? McLaren. Vidim te za mano in vred se mi zaletiš, pizda. Ajde, da vidim, kam mi bo ta naredila. Fuck, kjer avtomobile imata. Ja, on ima McLaren. Ko je Rok potegnil, stari? Legendaren kot McLaren. Pa ima beden zvok ta BMW. Fuck. Jaz grem s peto prestavo, ko mi 180 stari. Ja, jaz sem šel pa 170, kva. Sej neč? Evo ga Roka z McLarenom v Ajde, steni. voz, Dino, on ima McLarena, nimaš kaj čakat. Sem res, Da vidim, pizda. če naj jo bo ujel. Da, zajebil sem zdaj že. Šance. Nisem jaz za zadnjem pogon sem ugotovil čisto. Ko ga imam jaz še 200 coinov nima. Koliko ima? 160 Ja, ali sam nekaj to je legenda za ovinke, veš, kar imaš ti. Ja. Videl, v graji si bil. Si nema veze, kako konje imaš, važno je, kakšen si ti voznik. Pa tiste drkan to progo, veš, vsak ovink. 185, 186, Jaz grem 196. rok po zadnji 250. Za ta BMW se kar dobro drži ceste. Dober je ta BMW. Nimam sam 5 prestav, imam pa 205 je končna. Jaz imam 6, 220 letim že. Ja, pa koliko je, tvoj še razvije hitrost, moj čist nič. Kurba. Joj, no! Evo ti Roki, welcome to my world. Pizda. Tam pogon Ja. počel. Skepsko ga Kje bom. sta zdaj vidva? Jaz sem za tabo. Dino ta vidim svaka čast. Shit. Ne. Kje, kaj sploh ne vem, kva se me čaka tam vzad. Zvok ima pa ken... Ja. Ni baš neki. Ampak drugače je v redu lega, ne? Ja, do zdaj se najbolj drži. Ja, pač v bistvu škaj fora, se ne da se Ferrari se boljš držal, sam ta nima toliko moči. Ja, pa me ne more obrniti toliko. Ja, kje je zdaj Roki? Ne, S on tam, McLarenom. on se tam v pitboxu pregovarja z enimi. Ta je bila pa dobra. Evo ga. Evo Ajde, ga. pustimo ga naprej, Aj, da Petro, vidimo, pusti. kva naredi ta McLaren. Aj pet, legendaren ka McLaren. Roka. Sam se dobro sliši ta tvoj Honda, mislim Toyota v Ja, zad. Roko ta ful, samo ne grem kam. Fartken. Shit. Fartken. Sorry, Uroš, sorry. Ok, ni panike. Nisem hotel. Rok, počak mal. Uroša sem brnil. Ne, pejta. Kaj? Se tebi zdi, da ura prav, da ga jaz čakam. Dobro, Ti tebi ljudje. optimist. Zdaj v en z La Ferrarijem, sam ime mene padel. Pičku materno. Bye, Roki! Bye! A si me ruknul? Ja, itak. Kurba, en Ferrari je šel mimo La Ferrari. Ne, kaj je to? Ja, Ko me je dol butno, stari moj. Za burek nisem imel, sam fjov. Kje je Rok? Ne vem, za mano je zdaj. A vidimo jo, ja. Se spet malo ven letko.
Pičku, mater, v kurac. Lika prijem zdravo, jebis, mater. Ja, zato, ker ga gledaš in ga hočeš dohiteti, a v bistvu ne gledaš ceste. In pa misliš, da ga dohitiš, v bistvu pa letiš. Ven. Lepo se pele, ja. En se je pred mano prevrnil. V Ferrari je leto ven. Ferrari je leto ven. Pičku, mater, v kurac. Kvajno, vi sta radi Dino sad sa BMW-om. Jaz prej v kante vozil. BMW avto, ne pa McLaren. O, fuck, A evo. jebi se. Dobar je, preveč sem hitro govoril. Uroš je drifta, lega. Vidio sem te, Uroš. Obrni si se. Lega, Ferrari, ko grem in. Ko je zapel, wow. 200 komi, 220, stari. Ja, jaz pa 170. O, dober je bil tale. Evo, 200. 208, 210, to je to. Ali že čisto v rdečem nabitaš. O, shit. Kako so to zaletava vama? Se škure tič mi. Roki, 560 coinov proti mojim 160, kje si zdaj pisal? Mal kurac ne gre. 4x4 je zame, lej, sem gotovo. Si? Ja, jaz se vozim proti tam. O, zdaj te vidim. A tega Kje Ferrari si, imaš? Uraš? Kurba, tega rumenga imaš. Ja, fuck, A kulan. rumene barve je? Ja. Pa šel zadnji za rokom, pa ne vem kva je za en Kar zginuje, kar zginuje. Pa La Ferrari. Kar zginila ste, gledaj, roka že poje, že pleše neki. Ajde, greva za njim je Dino. Kje si? Aha, ti spet so... Ja, sem kje, se vidiš, kančam pa iti. Daj te malo poridem, no. Te malo poridem, no. Čakaj, ne, o jebo. Malo sem te poridil. Ja, mal. Pa sem dotaknil sem se te, maje. Jaz sem lih brinzot začel. A ja, jaz... Jebi se! Pičku, mater, kva ga je zanesel, pa to je. Ajde, da vidim, da če te ujamem. Faj pa to noro, ja to je pa perfuknen. Jaz bom skozi četrti, evo. In to je to. A jaz sploh ne rabiš prva, druga, tretja. Ne, kje prav? Avtomati. V četrti, evo, se zdaj po teh zaprtih. Au, pičku, ma. Že prehitro. To je pa konc. Evo, ga že lovim. Kaj je to za en črn? Mustang. A to so unike letijo ven. Ma, to leti ven. Ja, Mislim, vem. ja, to je bolj kariola. Ja, vem. Kariola, pizda mu čara, ne morem ga ujet. Ja, poravna leti, ne, saj imamo 400, koliko je to, 450 coinov, ali koliko je? Ja, se jaz grem komi 200. On za tabo, stari, dihati. Ja, vidim, ja, čisto za mano je. Opa. Urba, skoro sem mu se urad zaletel. Aj, kluno, gas! Gas! Jebem ti Mustanga! Daj! To ima to coinov kao v drogi, a BMW. Vidim ja, kakaj se gura, pizda mu čara. Aha, Ne more mim tebe. sam jaz večkrat ne morem biti hiter, to je moj maksimum. Shit, zaletel sem se vanj obate. Ja. Sorry. Kje ste mene najdel? Nisi v mene, Se še nekaj, shit. Oh my god, kaj domino efekt. Ej, sam tole je pa bulanija, no. To je pol McLaren je brez veze. Ja, okej, to je tam za steze. Tukaj imaš, Ta se tako drži. ja, tukaj imaš ti za steze, Roki. Ja, veš koliko je hud? Ja, fuck, no. To je za nube. Ja, to je pa to, no. To je pa pure joy. Meno! Je ta... Shit. To je pa užitek, to pa ni boljšga. Ne, kaj me obrnil v mamo mu jebem. Kurva, ena obrnila me. Lega. 5 uro, zdaj obrnem ga majke. To je fucking obrnem se jajca hudičeva. Ste se obrnil. Spok ne morem. Kje sta zdaj? Kdo je ta kje z si? rumenim? A to je rok. To si rok. Ja, jaz sem. Evo mene. Lega roka, sem še zletel. Lega. Že plej. Že kosi travo, stari. Sam je takoj za mano, stari. Toliko je močen. Ja, itak. Ja, šli se hud. Lega, Uroša. Sve gre pizda Toyota, starimo. Ja, to je to Lega. zdaj. Kaj me ne, pa daj prehit me, da me ne udaraš, pizda rok! In kaj model je preživel, stari moj? Jaz sem se pa zaspinil. Ti si majke mi igral pro Mario Kart, stari. Ki si ruku fol z unim... Sam na cesti, ne. Ne, me obrnit! Pizda ena hudičeva,
Nobenega gasa nisem dal. A moje gume sploh nič ogrete niso, sam neki mal. Zelene so, stari. Ja, ker si se dokrat obrneš, te tako uhledijo. Oru. Moje so modre, ja. Jaz imam zelene, ampak za rokom skozi zdaj le furam. Kokar gre, stari, sam kurc, kokar se gasom dotakne, grem jaz. Kada me ni. Ma de, pej tu. A pičku maternu, no! A daj, Roki, mene jatika si kle najdu, pisa. Ko bi šel z golfom dvojko gor, pisa. A je, pa ti urešterinaš, pizda, no! Kaj je bilo? Kaj je bilo? Ja, začel sem ga prehitevati, a veš. A zdaj si bo vrnil, kaj je meni naredil, a? 150 pojni prehiteva enega 600. Čakaj. Ajde, 3, 4. Še zdaj. Kurba sem vas dol pustil, joj. Roka so oba vzad pustila. Kaj je to, no? Ne, no! Ne, pa ne se vame zaltet, Uroš, no! Pa kva je to? Nisem vedel šklep Pa bremzu. kurba rija, no! Pa daj v rikvrc, to sranje noče v rikvrc. Pizda, varnost razdalja i te fore. Kle nikaj nišče, Dino. Kva sem se bolšika svina, a? Bye, zdaj me ne moš vidjeti. Tam le roke so pa odzad pustila. On ima avto za 2 milijona. Kak greš tja, Uroš? Pa tukaj not mržat. Ja, pa če nič ne vidim, jaz kle tam pamet Lega, puram. tukaj. Iz 317 na 0. A ja, sem samo tako pogledam, gled to. Čisto sem pozabil. Da, Tijan. Kaj, zdaj ti imam vozil? Ja, bo Tijan zdaj. Ok, ajde Roki, se vidimo. Uživi. Moraš do Katja pogledati, če nisem zdaj že samski. Kje si ti, Jan, zdaj? Okay. Jaz sem zdaj le prišel, zdaj Ja. zdravom tebe. Ja, jaz sem Dino pa tudi. za. Evo, vsi smo šli. Okay, 3. Ja, kaj Štiri, zdaj 3, zdaj. 4 zdaj? Kaj je to? Kaj je to, Tijan? Počas smo te dal. Ha? Kaj ste s to bruke, Tijan? Ne se vame zaletet. Ne! Lega, dotaknil se me, pas. Prav dotaknil se me, stari. Lega. Kaj je, zdaj prvi vink pa v želetu van. Lega. Kurba, ne? Ja, evo ga, bye. Bye, konec. Če nič ne vidim zaradi tega sonca. Ja, se že obrnil. Se ti paše, drugače ta. Ajde, Tijan, kje si? Ajde, Tijan. Kje si ti, Jan? 1000 konjev imaš. Pa ne vem. Ajde, oto si vozat, dej. Evo ga. Zdaj bi leto že tako. Ne se zaletet vame! Kaj je naredil, tako ti rekel. Pa rekel sem ti, ne se zaletet vame! Jo, a smo se vsi prevrnili? Urba, hiter. Ne se zaletet vame, Tijan, spet! Pa ti moraš mi mene jet, ne vame! Hej, Kaj? A bo? ja, če kle moj avto ne zna drugega, kot sam driftat. Jaz si premočen. Evo ga, 5 mim! Pa, zdaj vidite, kaj je leto ven. Evo ga, je že vzdu. Evo ga, celot je. Hudo. Glej, ko graje njegov dom. Ko Kaj bo ti? obsteza. Ti glej ga, še jaz sem skoraj leto. Glej ga. Shit. Nisem jaz boljši. Ajde, Uroš. Pezmi mene. Sam ti dober prdi, fartken. Predi dober, ja. Ja. Vse je luštan furat, res je luštan tako furat, sam nima pa moči. Ja, švok. Jaz sem tudi v graji, tako kot ti. Aj, Kaj ti je zaštekel neki? Kurba, sam ta tvoja... To je Toyota ima ful pospeške, veš, drugače Uroš. Prva, druga, tretja, ja, prva, druga. vidi se, da je drifterski, ja, veš. Ja, pa konc. Ja. Eno. Kaj ti je, ček... Ne! Jebem tiš! Ali sem te popravil? Ne slažeš to ven?
Ajde, jaz pa Uroš. Prav zarito sem ti, prav diham te malo porinem. Sorry. Sam malo sem se dotaknil, ne, karma is a bitch, man. Vzad neka Mazda me prehteva. Urba. Kolega ta z Mazdo letava. Kaj To je je? pa ta dirkalna Mazda, sicer nima veliko coinov, ampak je narejena za dirkat. Ja. Oh, fuck, dotaknil sem se gasa. Pa se res ti še na navaden menjalnik šaltaš? Ja, jaz sem šaltan s klopko skozi. Ja, itak, to je čist druga. Noč, dosti imam jaz. Hvala, ker ste igrali z mano. Nič, hvala tebi. Ajde, uživi Uroš, Hvala. Tijan, Roki, vidimo se, dobro je bilo. Se vidimo jutr. Ajde, bomo igrali spet. Ja. Ajde, No, čau, čau. Yo, prijatelj, tole je moj šov. Hvala za ogled tega videa, če vam je bil všeč, like, share, subscribe, pa podprite me z nakupom merča, s tem boste dokazali, da ste najjači in da imate radi Dinotija in njegovo Hadouken delo.